Bah ouais, distance de baptême de l'air, juste qu'il va faire un premier vol. Ça veut pas dire qu'il a le permis. Merci à vous et votre merci. Voilà. Joyeux Noël. Joyeux Noël. Merry Christmas to you. Ah oui, mais de toute façon, quand on rentre, quand on est au shop, quand on veut déballer, mais quand on se met à l'aise, on se pose, on s'en va. On a l'impression. C'est un assortiment de Noël. Oh, assortito? Oui.
la dame qui s'habille en lutin. Ouais, ouais, c'est une bénévole. Le Père Noël aussi. Par contre, tout ce qui est. Et tape, 25 francs pour moi. 25 euros. Parce que ça va directement en droit d'image sur le forfait. Pas celle-là. Hein. Ouais, ouais, moi je. Et moi j'ai prévenu Floria que c'est elle qui vous le retour. Bonjour. C'est quoi? J'ai entendu ce matin, il est 7h15, elle est venue me chercher. Et bien alors là. Merci. Merci, bonne journée. Merci à vous aussi. Bonjour la caméra. À plus. Ah, c'est horrible.
Ouais, c'est bien. Ouais. Un court, un long. Et là, hier, justement, j'avais organisé une petite sortie, on n'était que 4. Mais il y avait une personne qui venait de Strasbourg et je lui dis, viens, tu verras, il y a des choses. Et justement, elle a acheté aussi. Je dis, viens, tu verras, il y a des belles choses sur cette place-là. Oui.